Maraknya obat-obatan berbahaya di pasaran membuat kita jadi was-was ya bun. Belum lagi efek panjang jika dikonsumsi. Tapi tenang, ada kok pereda batuk pilek yang nggak perlu diminum. Terus diapain dong? Kini hadir Pulmona Oil, minyak hirup yang terbuat dari 100% bahan alami dan murni. Sudah BPOM, halal dan teruji secara klinis. Cukup dioles pada kerah baju atau leher, atau bisa juga dituangkan pada diffuser. Hirup secara rutin dan biarkan senyawa flavonoid pada Pulmona Oil bekerja. Yuk kurangin konsumsi obat-obatan kimia dan beralih dengan yang alami.